Tama lang. Oo. Hinahinay. Ops, preno. May ano ata. Sige. Malayo sa gilid. Malayo. Ops. Huwag masyado malikot yung kamay. O, preno. Preno. Preno ka, preno. Okay. Okay, dandahan. Maano mo yun sa katagalan, matchansa mo yan. Ops, preno ka muna. O, sige, diretso, dandahan na. Ops. Sige. Straight, dandahan. Hinihinay, ops. Okay. Okay. Dito banda. Yan. Oh, preno. Masyado malikot yung manubela. Yan. Okay, sige. Basta pag alam mo may kasalubong ka, minor ka kaagad. O, sige. Hindi, okay na yan. Kasi ano lang naman yan eh. Okay. Ganyan ka konti kasi may ano, baka masagi. Pag wala ka namang salubong, pwede kang gumanyang konti. Sige, balik. Dandahan. Okay. Busina. Preno. Kawawa naman. Preno kay may ano, kanto. O, sige, basta pag may kanto, preno. Palak, pabilis ka na. Bitawan mo acceleration, hawak. I-ready mo sa ano, preno, hinahinay. O, sige. Preno, hinahinay, may tao. Okay. Sige. May ano dyan ha, may kanto. Basta pag may kanto, preno. Ops. Kunwari, may tao. Preno ka. Okay. Basta yung preno mo, huwag mong kalimutan na para hindi ka lumipad. Anak mo konti, konti lang. Okay, sige, balik. Basta yung preno ha, ano man ang mayari, ang preno, huwag kalimutan. Pwede na ikaw, pag may SP ka na, pwede ka na mag-drive papuntang school. Ako nasa harapan. Okay, preno. Preno ka. Okay, sige, go. Ganyan lang, yung ano lang, practice ka lang ng preno-preno kahit walang ano. Okay, preno-preno konti. Bitawan mo na yung acceleration ha. Doon ka na yung paa mo, lipat mo na sa preno. Ikaw na mag-backing. Okay, preno. Tapos, okay, preno. Ganyan. Okay. Okay. Preno ka, sige. Naka-preno ka. Okay, go. Konti lang. Ba't pa ganun? Hindi, sige. Hindi. Ano,